Tervist! Kahevõistlus MK-t toimub siin Otepääl. Ma olen ka kohal, nii et lähme teeme pulli. Täna on siis pühapäev, et reede käisin ka vaatamas. Laupäev sõitsin ise maratoni, aga täna teeme terve päeva. Vaatame, see saab päris lõbus olema. Ja kui te peaks kolmand päeva järjest poodiumi võtma, siis ma teen enda Instagrami leesta fanpage, ma teen mingi 5 editit temast. Üli kõva, 12 kohta on. Vaatame, mis täna tuleb. Tõsta natukene ja super hakkab looma. Veel. Lööja. No nii, nüüd tuleb kohe uut. Mu nimi on Grat Simu. Kasutage võimalust, kasutage võimalust. Ja ma olen seal. 30 osavõitjad kokku ikka. Mis sa pärid? Tortug ikka. Me peame selle kahvõide võitma lihtsalt. Saad Amerikine ka. Isegi Polari saab siit võiduks. Kolm. Ja kohe tuleb küsimus, saad õigesti vastama ja hästi kiiresti. Mille poolest on kahevõistlust välja olid? Mehed on ainulaadne. Aga vaatame, kes õigesti vastasid ja kõige kiiremini. Nortug ise on siin ja Kratsi mu kotte. Let's go! Teame küll seda, jah, et kes see kolmada vaatab. Ei võitnud kuulele kella. Aga nüüd vaatame siis naiste võistlus ära. Ma ei oska ennustusi panna väga kahjuks. Ma tahan aiti ühte sealt. Aga vaatame, palju tuleb. Ma ütleks silma järgi 74 stiilipunkte. 17,5 ja taris okei. See on võtsas asend. Kas Kaspar suudab kellegi sellega otskood teha? Lumepalliga. Oota! Pühapäeva hommikul siin ei ole. See on ainult hea. Aga võtame lahti siis oma nutitelefoni www.kahoot.it. Ei tõne kauge. Ta ei jõu tallegi. Oota, Vidru teeb meil mingi 1-2 küsimus seal. Ei viise ka. Okei. Ei tegelikult ma... Mina olen siit leinud murmasuusataja Martin Himma. No Martin, ma olen kuulnud suusahüppajate ja murmasuusatajate omavahelist lõõpimist lahed. Mis ikka hüppata ja suusahüppajad siis, et mis sa ikka seal suusara rühid? Aga kahevõistlejad, kes tegelevad mõlema alaga, kas nemad on siis need kõige vägevamad tegijad? No kahevõistlejad ongi see, et noh, kui sa ühte ala hästi ei oska, siis teed äkki kahte keskmiselt, aga ei, tegelikult ma teen nalja, et tegelikult väga lahen siin olla ja eile vaatasin Kristjani võistlust ja lihtsalt külma värinad käivad üle ja noh, vahet ei ole, kas sa oled suusahüppaja või kahevõistlaja, kui sa sealt tornist alla tuled, siis nagu respekt ikka päris palju. Võttes. Jäppis midagi. Aitäh! Ma ei ole Kristjan Ilves, seda ikka teada või? Okei, ma teen nalja. Enda on ka tegemus palju. Ui! Ja hoiame pöjad ka itaallastele, sellepärast, et ei ole tulnud õnnestumisi neil. Tulime siia ette nüüd. Plaan on saada telekasse. See on väga tähtis osa kaasa elamisest. Kui saan, siis lähme haipele. Tehtud, saime hakkama. Aga nüüd üürime inimestelt, kui palju nad arvavad, et Kristjan hüppab. Mina pakun... 99,5. 102,5. 97,5. 98. 100. 67,5. 105. Liiga palju. No nii. Ja nüüd hüppab Kristjan. Vaatame siis palju päriselt hüppab. Nii, ta on pukil. Ta on pukil. Mida teeb? Ja ta võtab. Ja ta võtab hoogu. Tõi lenda! Lenda! Tõi! Tõeb! Oi! Kaunis! Väga kaunis! See on kaunis! Vaadake! Ei väsi korrutamast! See on kaunis! Vaadata! No vaatame ära ka, mis Riiber teeb! Mida asja! See võt pani küll päris räigelt! Ole võit! Ole võit! 103! Võid pani maailma rekord, tähendab maailma Eesti selle mäe rekordi. Suur fänni moment. Seal on Kristjan Ilves. Kristjan, kas ma saaks ka ühe sõna? Võta üks sõna. Üks sõna. Pull. Küsin talt siis Jarlilt niimoodi, et noh, täna on mäe rekord, et kuidas tunne on? Eesti keeles hakkab rääkama tõmmaga. If you win today, do you have a celebration in mind?
Because if you don't, I can give you yeah, one. Yeah, give me one. You have like two poles. Okay. One goes on your shoulder and with the other you do like this. So violin. Yeah. Okay, okay. But where should the other... it's one should be like... just I can show you. I took this morning especially like one goes on the shoulder and the other like this. It's kind of easy. I will practice. Okay, yeah, if you can. Okay, so yeah. Aga saime hintek tehtud, nüüd on veits aega, tuleb murdmaa. Me oleme siin juba kohal, et vaatame, mis siin toimub huvitavalt. Loomulikult läbi valume. Huvitav on olla see on. Sa ära tutsi. Ma tahtsin nalja teha, et saab ka tõmmata või? Mõtlesin, et noh, ma skeerin ära ennast, sest saan mingi teiselt, et ma ei oska vaata, mingi Magnus. Kuidas see käib? Ja siis kui ta paab selle aja peale, siin on 100 meetri aja peale, siis tõmmab mingi täiega vaata. Aga no pole hullu, vaatame, mis ma üldse saan. Eilsest aluda, kui sa määratas, et mul on keed suht valusad. Mul on nüüd tuli vinge peale. Ei kõrske! Ei soovita! Olen püüdnud sellise inimese kinni. Mu nau ühe sõnaga meeleolu kohta. Üks sõna tohi, rohkem ei tohi. Üks. Suurepärane. Kristjan oleks praegu siin. Üks sõna pealt saad tal ühelda. Mis sa ütleksid talle? Üks sõna ainult. Okei, teeme rohkem. Mis soovitus annaksid talle? Mis sa ütleksid talle? Pane samamoodi edasi ja need emotsioonid, mis siis praegu siin tulevad, neid ongi vaja juurde meil, et tipsport ka areneks ja me panustaksime tipsporti ka, mis on väga vajalik. Väga nõus. Aitäh sulle. Ja tulime, naudime naiste ja meeste vahelist aega. Jah, sõime veits. Ja nüüd siin on näha ilusti soojendavad. Vaade on kaunis. Elu on ilus. No nii, ja nüüd on ka starta alla olnud. S-ringu ka tehtud. Loodame siis kahte asja, kas Kristjan maab üli hästi võtab kulla või Riiber saab selles pika vahega, et ta teeks seda celebration, et nagu ta lubas. Aga ma viidi kahtlen selles, aga selleks nii haige lihtsalt. Aga vahe on 20 sekki kuskel. Nüüd väga kaunis. Ja rahvas, ma ei see vesi kordamast. See on minu just, see on see põhi. Ja vaatame nüüd, kuidas nad Kristjani lähelt ka teevad. Taks! Let's go, Riiber! No nii, kas ta teeb? Tal on edu olemas, tal on kõik olemas, et seda teha. Ma nii ootan. Tavaimees. Tee, palun. Let's go. Nii, nüüd on aeg seda teha. Ära tõsta ainult käsi ülesse. Tee! Ei viitse. Ta vedas mida alt. Jah. Noh, tubli oled. Aga hea küll. Valus. Ma nii loodsin. Can I ask? Ah, sorry, I forgot the celebration. Yeah, okay, it's okay. Can I get it on camera as well? Yeah, sorry. Yes, it's working. I was so focused for the to go fast. So. Yeah, I thought so. I was like hoping, oh, you have the cap, but it's okay. Yeah, it's always like that when you are like thinking about celebration. You definitely forget it. No, you forget it. Yeah, but you can also remember it and maybe next time. I will definitely try to remember it next time. Yeah, okay, well, thank you. Mina ausalt tahtsin tegelikult lihtsalt nagu ise ka spordimehena küsida, et nagu kuidas sa magad? Ei, mul on teie tunni üli jäänud. Võibolla täna oli lihtsalt suht halb uni, sest keha oli kuidagi eilisest nii väsinud, et lihtsalt oli ikka rahut tunni, aga ei kokkut. Ma ei tea, kuidagi see esimene päev tõi üks juba tegelikult rahulolu tunda mingil määral ja siis see oli juba edasi tegelikult oli lihtne. Okei, super. Ehk jah, väga lahe päev oli. Ma sain väga hea emotsiooni sealt, nii et kes see aasta kohale jõudnud, soovitan väga soojalt järgmised aastat kohal olla. Ja küll Riiber selle tähistuse ka järgmistel MK-del ära teeb, ma üldse ei muretse. Aga selle vlogi lõpetab siis Eesti kahevõistluse lõpuposs, nii et ma arvan, et te peaks seda sõnu kuulema. Pane like, subscribe ja nägemist! Suusatan täna ja suusatan homme, TikTok, fanas ja netikombe, olema
puhesid pauguta komme Vinske vanama liigutan norme Suusatan täna ja suusatan homme TikTok vana Chanel liigutan Ma vaatan korra seda. Ma olen naiste all.